Do Chang lavaba platos en LA por $3 la hora sin hablar inglés. 30 años después creó Forever 21 y vale $6.000 millones. Este inmigrante coreano trabajaba 3 empleos para sobrevivir cuando notó algo crucial. La ropa de moda costaba una fortuna, pero él veía que podía hacerla más barata. Abrió una tienda diminuta y empezó a copiar diseños de alta costura, vendiéndolos a precios accesibles. Su ventaja secreta era que no sabía que era imposible hacer eso. Mientras otros respetaban las reglas no escritas de la industria, Chang las ignoró completamente. Expandió globalmente copiando tendencias a velocidad récord. Chang no creó moda, la democratizó. A veces la ignorancia de las reglas es tu mayor ventaja en los negocios. Síguenos en Goldmine. Ideas de oro para tu crecimiento financiero.